Infeksi bakteri pneumonia. Bakteri pneumonia adalah jenis bakteri penyebab penyakit pneumonia, yaitu penyakit paru-paru yang sering terjadi di Indonesia. Seberapa berbahayanya penyakit ini? Perlu diketahui bahwa pneumonia merupakan jenis penyakit infeksi yang menyebabkan kantung udara di dalam paru-paru membengkak dan meradang. Penyebab infeksi bakteri pneumonia. Bakteri yang sering menjadi penyebab pneumonia adalah Streptococcus pneumoniae. Selain itu, juga bisa disebabkan oleh bakteri lain yaitu Chlamydophila pneumonia. Pneumonia akibat virus. Seperti halnya virus batuk, pilek, atau flu, juga bisa menyebabkan pneumonia. Pneumonia akibat jamur. Apabila Anda menghirup spora jamur dalam jumlah yang banyak, yang bisa didapat dari tanah maupun kotoran burung, hal ini tentu bisa menyebabkan pneumonia. Pneumonia mikroplasma, yaitu organisme yang tidak termasuk virus atau bakteri, tetapi memiliki ciri atau karakteristik yang menyerupai keduanya. Pneumonia jenis ini tergolong masih ringan dan biasanya diderita oleh anak-anak dan remaja. Gejala infeksi bakteri pneumonia. Gejala umum dari infeksi bakteri pneumonia diantaranya nyeri dada, menggigil disertai batuk, demam, sakit kepala atau nyeri otot, nyeri saat bernafas, dahak kuning atau hijau, berkeringat, dan letih. Pencegahan penyakit pneumonia. Ada beberapa upaya pencegahan pneumonia untuk menghindari risiko penyakit tersebut, di antaranya vaksinasi. Pemberian vaksin dianggap sebagai cara paling ampuh untuk menghindari infeksi paru-paru. Pemberian vaksin biasanya diberikan pada usia balita. Menerapkan pola hidup bersih. Pneumonia adalah sejenis penyakit infeksi sehingga untuk menghindari risiko terkena infeksi harus menjaga kebersihan diri, keluarga, dan lingkungan. Misalnya dengan membiasakan untuk mencuci tangan dengan sabun dan air bersih mengalir supaya tidak ada bakteri dan virus yang menempel di permukaan kulit. Menjauhi rokok. Kebiasaan merokok dapat membuat saluran pernafasan mudah terinfeksi bakteri pneumonia, termasuk organ paru-paru. Pola hidup yang sehat. Menjaga pola kehidupan yang sehat dan menyeluruh seperti mengkonsumsi makanan yang menyehatkan dan berolahraga secara rutin bisa meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Hal tersebut bertujuan untuk menangkal berbagai zat asing yang masuk ke dalam tubuh. Melihat faktor risiko bakteri pneumonia yang cukup berbahaya bagi seseorang, terutama balita, maka sebaiknya mulai sekarang memperhatikan pola hidup yang lebih bersih dan sehat, sehingga Anda bisa terhindar dari infeksi bakteri tersebut. Bagi Anda yang tidak ingin repot mencari bahan obat dan mengolahnya sendiri, Anda beruntung sekali jumpa dengan channel kami. Di sini kami menawarkan produk herbal berkualitas dari PT Denatur Indonesia yang sudah dalam bentuk ekstrak kapsul sehingga memudahkan Anda untuk mengkonsumsinya.